الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأولاده كما يليق بكمالك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم Ya İlahel Alemin, her halükarda tevfikat-ı Sübhaniyeni bizlere yar eyle. Nefsin, şeytanın şerrinden bizleri masum ve mahfuz eyle. Kalplerimizi iman ve Kur'an nuru ile münevver eyle. Tarik-i müstakimde daim ve kaim eyle. Cümlemizi cennet ve cemalullah şerefiyle şerefiyab eyle. Amin. Bu hurmeti seyyidil mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Muhterem Müslümanlar, son haftaya kadar tevhid delillerinden arz ettiğim hususlara kısa bir bakış yaptıktan sonra bugün arz edeceğim meseleyi daha evvel söylemiştim zaten. Kainatın simasında, insanın simasında inayeti ilahi hep beraber dinleyelim inşallah. Kainattan çıkarılan her delil Allah'ın varlığına ve Cenab-ı Hakk'ın bir kısım sıfatlarına delalet eder. Maksat Allah'ı tanımak, marifetimizi artırmak, kalbimize muhabbetini yerleştirmek üzere geldiğimiz şu imtihan dünyasında yaratılışımız gayesine uygun hareket etmiş olalım. O bizi yaratırken kendisini bilelim diye yarattı. Kainatı tanıyalım diye yarattı. İçinde yaşadığımız dünyadan ve benliğimizin sırtında taşıdığımız maddemizden, manamızdan bir şeyler çıkaralım diye yarattı. Kendinden habersiz yaşayan insan, içinde bulunduğu dünyadan habersiz yaşayan insan ve marifet adına bir şey kazanmayan insan, insani melekelerini de kaybeder öldüğü zaman, yaratılış gayesinin aksine hareket etmiş olduğundan ötürü ötede de ona göre muamele görür. Yaratılış gayesine göre hareket etmeyen insanlar camide de bulunabilir, ağzı kapalı oruç tutanlar da olabilir, tekkeye, zaviyeye devam edenler de olabilir, Kabe'nin etrafında tavaf edenler de olabilir. Hela bekçiliği yapar ama marifet istikametinde adım adım yol alır. Çobandır, koyunların arkasından gider fakat kalbi bir filozofun kalbinden daha geniştir. Marifeti ilahi mevceleri her an onun kalbinde dalgalanmaktadır. Onun içindir ki dünya anlayışı bakımından seviyesi ne olursa olsun Allah nezdinde, Allah nazarında insanın değeri marifeti ilahiye göre olur. Ne kadar Allah biliyorsa, ne kadar Allah'ı tanıyorsa, nasıl esma-i ilahi kavramışsa Allah ona göre değerlendirecektir. Marifeti ilahi delilleri veya vücut ve vahdet delilleri dediğimiz hususları arz ederken de marifeti ilahi adına kalbimizde bir şey beliriyorsa benim anlatmamın sizin de buraya gelmenizin bir manası vardır. Yoksa ben boş konuşuyorum, siz de vaktinizi burada boşuna öldürüyorsunuz demektir. Arı gider de çiçek tarlalarında uçar boş döner mi hiç gördünüz mü? Muhakkak bir çiçek bir hüzme yakalar, kovanına öyle döner. Her gün yüzlerce çiçeğin üzerine konar. Yüzlerce destan okur orada, sonra hanesine öyle döner. Boş dönmez.
Çünkü o fıtratı o istikamettedir. Fatır-ı Azam, Sani-i Azam onun fıtratına koyduğu hudutlarla, tayin ettiği sınırlarla onu o vaziyette yaşamaya adeta mahkum etmiştir. O kendisi için tayin edilen fıtratın sınırları içinde öyle hareket eder. Sen de çiçeklere konuyorsun, sen de kainatta geziyorsun, senin de etrafınla alakan bahis mevzudur. Bütün bu çevrene karşı, dış ve iç çevrene karşı, benliğine karşı, kainata karşı gözleri kapalı, kalbi kapalı, kulakları tıkalı yaşarsan, kendi dunundaki mahlukların seviyesinde haşrolma ihtimali vardır. Allah muhafaza buyursun. İlk delilde Cenab-ı Hakk'ın inayet ve keremine istinad ederek onun ezeli ebedi olduğunu, vücudunu arz etmeye çalışmıştım. O delilde tekrar hatırlatmış olmak için söylüyorum. O delilde madde kadim değil, Allah kadimdir. Madde ezeli değil, Allah ezelidir. Bunu bilebildiğimiz, görebildiğimiz ilimlere istinad ettirerek arz etmeye çalışmıştım. Allah'ın iradesini, kainatta hüküm ferma olan büyük iradesini, irade delili adı altında arz etmeye çalıştım. Tesadüf yok kainatta. Olan her şey Allah'ın iradesiyle, Allah'ın emriyle olmaktadır. Yağmurun az çok yağması, otların az çok bitmesi, hiç yağmaması veya bitmemesi, rüzgarların sert veya yumuşak, meltem gibi esmesi, her şey onun iradesiyledir. Bu mevzuda söylenen her söz tahminden ibarettir. Bir kısım faraziyelerden ibarettir. Allah Celle Celaluhu kendi vazettiği kanunları yürütmesinde doğruyu kendisi söyler. Binaenaleyh Kur'an'da ne demiş de doğru söz odur. Çünkü kainat onun kurduğu bir nizam, onun kurduğu bir düzendir. Ben böyle yaptım diyor, ben böyle yapıyorum diyor. Rüzgarı yürütüyorum, yağmuru yağdırıyorum, otları bitiriyorum, yeri şak şak ediyorum, habbenin karnını yarıyorum, içinden rüşeymi çıkarıyorum, ben yapıyorum diyor bütün bunları. O her şeyde, her varlıkta mevcudiyetini bize hissettiriyor ve duyuruyor. Kainatta en küçük şeyde dahi tesadüfün olmayacağını, yine ilmi kıstaslar içinde, matematik anlayışı içinde onu da arz etmiştim. Değil bir insanın bir tek hücresi, değil insan, değil kainatlar, hücrenin içindeki bir tek protein dizisinin dahi kendi kendine olmasına imkan olmadığını siz de gördünüz matematik kıstaslar içinde. Hayy-i kayyum olan Cenab-ı Hakk'ın hayatına ve hayatı verdikten sonra her şeyi devam ettirdiğine de hep beraber yine bir bakış yapmıştık. Hayatı veren O'dur. Canlı olan şeyler hayatı ondan ahsetmedikten sonra başka taraftan hayat almalarına, hayatı sürdürmelerine imkan yoktur. Bunu da yine bugünün anlayışı içinde, ilmi ölçüler içinde arz etmeye çalıştım. Hayatı vermek meselesi değildir sadece mesele. Hayatı devam ettirme de ona aittir. Onun içindir ki ismi azamdan sayılan Ayet-el Kürsi'de Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum diyerek kendisini bize anlatmaktadır. Allah o Allah'tır ki bütün hayatı veren O'dur. Avucunuza aldığınız bir avuç toprağın içinde milyonlarca canlı vardır. O bir avuç toprağın içindeki milyonlarca canlıdan, canlıların en mükerremi, en eşref insana kadar hepsine hayatı bahşeden Allah'tır Celle Celaluhu. Ondan eğer kürelerin, eğer sistemlerin, galaksilerin müekkel hayatlar birer varlıkları varsa, onlara nezaret eden canlılar varsa, onlara hayatı bahşeden, o vaziyette hayatlarını devam ettiren yine O'dur. Allah'tır. Haydır ve kayyumdur Allah. Her şey onunla kaimdir. Eğer Allah kayyumiyetin tecellisini kesiverse kainatta her şey yıkılır, her şey söner, hiçbir şey ayakta kalmaz. Bunu da kâmeti kıymetine uygun değil fakat sadece anlatmak için anlatabildiğim seviyede anlatmaya çalışmıştım. Sonra Cenab-ı Hakk'ın sevk ve hidayetini arz ederek bunun altında bir yönüyle insanın sair varlıklardan farklı olduğunu, diğer yönüyle de Cenab-ı Hakk'ın hidayetinin her yerde hakim, hüküm fermi olduğunu arz etmeye çalışmıştım. İnsan sair varlıklardan farklı olarak dünyaya gelir. Her şeyi burada öğrenme mecburiyet ve mükellefiyetindedir.
Burası insan için bir kışla, bir talimgah, bir ordugah, bir mekteptir. Askerliği burada öğrenir. Mektepte öğreneceği şeyi burada öğrenir. İnsanca yaşamasını burada öğrenir. Halik-i kainat karşısında ona göre vaziyet alır. Ahirette Allah'ın saadetine ehil hale gelmeye çalışır. Muvaffak olursa olur, ahirette hak ettiği şeyi Allah'ın lütfuna mazhar olarak elde eder. Bütün canlılarda da Allah'ın ayrı bir hidayet şekli vardır. Allah her varlığı dünyaya göndermeden evvel onu hayatını devam ettirebilecek kabiliyetlerle, cihazlarla teçhiz edip öyle göndermiştir. Adeta insanın dışındaki sair varlıklar dünyaya gönderildikleri zaman başka bir alemde her şeyi öğrenmiş gibi dünyaya gelirler. Arı her şeyi öğrenmiş gibi gelir. Çorap gibi yuvasını öven bülbül her şeyi başka bir alemde öğrenmiş gibi gelir. Sivrisinek hayatını devam ettirme kanunlarını başka bir alemden öğrenmiş gibi gelir. Gelir ve birkaç dakika sonra hemen hayatla mücadeleye başlar. Yaşamaya başlar, yaşar ve başarır Allah'ın tevfik ve inayetiyle. Bundan anlaşılıyor ki her canlıyı hayatta varlığını devam ettiren, varlığını sürdürmesine yardım eden Allah'tır. Hidayet ediyor, o da o sayede varlığını devam ettiriyor. Son olarak da kainatın güzelliğini arz etmiştim. Her şeyde bir güzellik var. Hatta bizim çirkin gördüğümüz şeylerin altında dahi bir güzellik vardır. Bu güzellikler sermedi ve ezeli bir cemalin cilvesidir. Baharlar oluyor, sonra sönüyor, sonbahar oluyor, hazan mevsimi geliyor, kış kaplıyor, her şey ölüyor, ilkbaharda yeniden diriliyor. Bu gelip yaşayan ve sonra ölüp giden şeyler kendilerinden sonra geleceklere hayatı tevarüs ettiremezler. Onlara intikal ettiremezler. Gelip giden her fani yüzündeki fena damgasıyla gösteriyor ki her faninin arkasında bir baki vardır. Cemali solmayan birisi vardır. Kemali solmayan birisi vardır. Güzelliği hiçbir zaman pörsümeyen birisi vardır ki arkadan gelen her şeye aynı güzelliği veriyor, katıyor. Bunu da az çok arz etmeye çalışmıştım. Ve sonra kainatta tepeden tırnağa olup biten bu işlerin hepsinin altında bir hikmetin yattığını, bir faydanın, maslahatın yattığını da yine hep beraber müşahede ettik. Hiçbir şey yerinde değildir diyemezsiniz. Her şey o kadar mükemmel yerli yerine konmuştur ki, toprağın ayağınızın altında olması, terkibinin bulunduğu keyfiyette bulunması, teneffüs ettiğiniz havanın terkibinin o şekilde bulunması, ağzınızın, gözünüzün, kulağınızın, burnunuzun yerli yerinde olması, ellerinizin, ayaklarınızın, kalbinizin, kemiğinizin, etinizin yerli yerinde olması o kadar maslahata muvafık, o kadar faydalı vaz edilmiş konmuştur ki bunlardan bir tanesinin yerini değiştirsen bir münasebetsizlik, bir muvazenesizlik, bir muadelesizlik meydana çıkacaktır. Gözünü tırmalayacaktır. İçinde manasızlık burkuntuları hasıl edecektir. Halbuki ne kainatın simasında, ne insanın mana ve mahiyetinde göz tırmalayıcı, kulak tırmalayıcı hiçbir şey görmüyoruz. Kulağımıza gelen her şey ona haz veriyor. Gözümüze gelen her şey bizi coşturuyor. Kalbimize gelen her şey bizi heyecana getiriyor. Ve ellerimizle temas ettiğimiz her şeyde ayrı ayrı şeyler duyuyoruz, ayrı ayrı şeyler haz ediyoruz. Bundan anlaşılıyor ki kainatın sahibi sani, kainatın yaratıcısı hakimi mutlaktır. Hiçbir şeyi abes yaratmıyor. Hiçbir şey yerinde olmayarak meydana gelmiyor. Her şey en muvafık, maslahata en uygun şekilde meydana geliyor ve yaratılıyor. Onun yaratmasıyla, onun meydana getirmesiyle. En son arz ettiğim husus da bu idi. Bugünkü derste de rahatsızlığının müsaadesi nispetinde, Allah'ın inayeti nispetinde onun inayetini arz etmeye çalışacağım. Kainatın her tarafına serpilmiş onun yardımı, onun inayeti, onun elden tutması, onun imdada koşması müşahede edilmektedir. Peşi peşine insanın imdadına koşan binlerce bu hadiselerin tesadüfen peşi peşine sıralanmasına imkan ve ihtimal yoktur. Bunları sıralayan birisi vardır. Şualarıyla başınızı okşayan güneşi bir lamba gibi başınızda asan birisi vardır. Onun şualarının başınıza kadar gelmesine müsait havanızın terkibini yapan birisi vardır. Bu iki şey arasında münasebet olmasaydı güneş şualarını gönderemezdi,
hava da ona yol veremezdi. Demek ikisini kuran bir zattır. Vahdet delilinde bunu arz etmeye çalışacağım. Zeminin üzerinde onun vaz ettiği kanunların cereyanının sizin hayatınıza müsait şeklini görüyoruz. Her şey adeta size imdada koşuyor. Sayılmayacak kadar şeyler imdada koşuyor. Teneffüs ettiğiniz havadan, içtiğiniz suya kadar, yediğiniz yemeklere kadar, tenavül ettiğiniz meyvelere kadar, kokularından haz duyduğunuz meyvelere kadar ve seslerinden lezzet aldığınız, haz duyduğunuz seslere kadar, bir ormanın içinde dahi bulunsanız, bir senfonizma dinliyor gibi hazza, zevke gark oluverirsiniz. Kulağınıza, gözünüze, ağzınıza hitap eden her şey en güzel şekilde yaratılmış ve hepsi sizin imdadınıza koşuyor. Adeta kainat bir değirmen gibi sizin etrafınızda dönüyor. Bir değirmen taşı gibi kainatı kuran Allah sizin etrafınızda döndürüyor. İçtiğiniz sular Kur'an anlatıyor. Acı olabilirdi değil halbuki. Acı sudan içeceğiniz suyu hasıl etmek için bir şişe suyu ancak bugünkü parayla 10 liraya mal edebilirsiniz. Denizlerden bu suyu tasfiye etmeye kalksanız size bir yudum içeceğiniz bir şişe su 10 liraya mal oluverir. Ya bütün sularınızı öyle istihsal etseydiniz, ya o güne kadar ne çekecektiniz o aletleri icat edeceğiniz ana kadar. Ama bir kanun vasfetmiş. Öyle bir kanun vasfetmiş ki o tuzlu suları buharlandırıyor. Yağmur halinde başınıza yağdırıyor. Yerin altında stok yaptığı suları, taşların altında bereket verip yarattığı suları menbalardan fışkırtıyor, çeşmelerden akıtıyor ve sonra siz ondan istifade ediyorsunuz. Ağzınıza göre, vücudunuzun faydasına göre yaratmış. Su sizin imdadınıza koşuyor. Ya havanın zerreleri ters bir yön takip edip gitselerdi? Biliyor musunuz ağzınıza giren havanın zerreleri? Onlar da yediğiniz yemeklerin zerreleri gibidir. Gidip anormal bir yerde münasebetsiz yığılıverselerdi, içinize giriyor fakat vücudunuzda vücudunuzun dengesini bozmuyor, ahengini bozmuyor, vücudunuzun hayatiyetine, vücudunuzun devamına yardımcı oluyor. Hava sizin yardımınıza koşuyor, güneş sizin yardımınıza koşuyor, otlar sizin yardımınıza koşuyor, yediğiniz nebatat sizin yardımınıza koşuyor, sebze dediğiniz adına, bakla dediğiniz adına ve sonra yediğiniz, pişirdiğiniz şeyler sizin imdadınıza koşuyor, hayvanlar sizin imdadınıza koşuyor, seradan Süreyya'ya kadar her şey sizin imdadınıza koşuyor. Sayılmayacak kadar şeyler ki Allah Kur'an'ında وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا اِنَّ اللّٰهَ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ. Allah'ın nimetlerini saysanız sayamayacaksınız. Ama Allah gafur ve rahimdir. Sayamayacağınız bu nimetler karşısında kötü vasiyet almanız ona karşı nankörlüktür. Ama imanınız varsa, bir kısım nimetlere karşı hissi şükranınız varsa Allah gafur ve rahimdir. Ama ayrı bir ayette de şöyle diyor: وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا اِنَّ الْاِنْسَانَ لَظَلُومٌ keffar. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Ama insan çok zalim, çok da nankördür diyor. Allah bu ayetleriyle bize şunu anlatıyor: benim namütenahi ihsanım var, benim namütenahi keremim var. Çünkü ben namütenahi bir varlığım. Vücudu namütenahim var, keremi namütenahim var, ihsan namütenahim var. Her şey bende sonsuzdur. Binaenaleyh ben sizi bu sonsuz nimetlerime gark ediyorum. Saysanız sayamayacaksınız ama insanlardan bir kısmı benim bu nimetlerimi ve keremimi bilir, ihsanımı bilir, şükranla mukabele eder. Ama bu nimetlerin öhdesinden kalkamayacağı için Allah onun günahlarını bağışlar. Onun hakkında Allah gafur ve rahimdir. Öyle kimseler de vardır ki sağından bir nimet zinciri geçiverir, solundan da bir nimet zinciri geçiverir, başından bir nimet zinciri geçiverir, ayaklarının altından da birisi akıp gidiverir. Bütün bunlara karşı kör ve sağırdır. Bütün bunlara karşı kalpsiz ve hissizdir. İnnel insane lezalumun keffar. İnsan ne kadar zalim, Allah'a karşı ne kadar haddini tecavüz ediyor ve ne kadar nankördür diyor. Nimet veriyor Allah keremini göstermek için. Nimet veriyor Allah ihsanını göstermek için. Allah'ın nimet ve ihsanını bilen insanlar hakkında Allah gafur ve rahimdir. Onların günahlarını yargılayacak, onlara merhamet edecek, onları ahirette firdevsiyle mes'ud kılacaktır. Bir kısım kimseler de bu sonsuz nimetlere karşı sonsuz bir niyetle Allah'a karşı şükran hissinde bulunmadıklarından ötürü nankörlük yapıyorlar, zulüm yapıyorlar. Allah'ın nimetleri
nimetlerini yiyorlar, başkalarına kulluk yapıyorlar. Allah'ın nimetlerini esbaba mal ediyorlar. Elmayı ağaç verdi diyorlar. Sütü hayvan verdi diyorlar. Otu yağmur bitirdi, güneş bitirdi diyorlar. Ama güneşi oraya tespit eden kimdir? Yeri böyle hazırlayan kimdir? Yağmuru bir kanunla yaratan, yürüten kimdir? İnsanların faydasına her şeyi hadim kılan kimdir? Bütün bunları görmeden zalim insan, nankör insan Allah'a karşı nankörlük yapıyor, küfranda bulunuyor. Bunu Kur'an bize anlatıyor. Allah'ın sayılmayacak kadar nimetleri var. Bu nimetlerin peşi peşine gelmesi gösteriyor ki her hadisenin arkasında insanı gören ve gözeten, her şeyi insanın imdadına koşturan Rahman ve Rahim, Rezzak ve Kerim birisi var. Her şeyi insanın imdadına koşturuyor. Bunu mücmelen ve mufassalan ayeti kerimelerin ifadesiyle arz etmeye çalışacağım. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Kur'an-ı Kerim bu inayet deliline kadar, yani Allah'ın yardımına ehemmiyet verme hususuna verdiği ehemmiyeti başka bir şeye vermemiş. Kur'an-ı Kerim'in hemen hemen mübalağa yapmış olmam, 1/4'isi Allah'ın inayetlerini bize anlatıyor desem fazla bir şey söylemiş olmam, mübalağa da yapmış olmam. Allah ihsanlarını insanlara anlatıyor ve diyor ki bu ihsanlar tesadüfen size gelemez. Bir inayet eli tarafından size gönderiliyor. Öyleyse bunların arkasında Allah vardır Celle Celaluhu. Basit avamca bir misal arz edeyim. Kırda giderken çok acıkmışsınız, çok susamışsınız. Susuzluk iliklerinize kadar kendisini hissettiriyor. Açlık da öyle ayaklarınızın bağı çözülüyor. Sonra giderken yolun ortasında bir mataranın, su dolu bir mataranın sizi beklediğini, üzerinde bir parça ekmeğin de sizi beklediğini görseniz ve sonra üzerinde yazılı olduğunu müşahede etseniz, üzerinde şu yazıyı müşahede etseniz, bu susamış falan adama, acıkmış filan adama verilecektir, ondan başka kimse almasın bunu. Hiç şüpheniz ve tereddüdünüz olur mu ki artık siz o yola düşmeden, o yolu kat etmeye niyet etmeden sizin oradan geçeceğinizi bilen bir tanesi o suyu matarayla götürmüş oraya koymuş, o ekmeği götürmüş oraya koymuş, sizin geleceğinizi bildiği, ihtiyacınızı bildiği için tam muhtaç olduğunuz bir anda sizin imdadınıza koşmuş. Bunun dışında hiçbir şey düşünür müsünüz? O yazıyı üzerinde gördükten sonra, suyu sizin ihtiyacınıza göre hazırlanmış bulduktan sonra, ekmeği ihtiyacınıza, açlığınıza göre orada hazırlanmış bulduktan sonra hiç tereddüdünüz kalır mı? Sizden evvel birisi oraya koyduğu hususunda kalmaz. Ama yeryüzündeki sofralar, Allah'ın hazırladığı sofralar adınıza yazılmadan daha vasıttır. Düşünün ki elmayı yiyorsunuz, tadı var, ağzınızın hoşuna gider de fakat sizi zehirleyebilir bu. Ama öyle değil. Vücudunuzun vitamin ihtiyacını karşılıyor. Balığı yiyorsunuz, ağzınıza lezzet veriyor, burnunuza da ayrı bir koku veriyor, ondan da ayrı haz duyuyorsunuz ve aynı zamanda vücudunuzun protein ihtiyacını gideriyor. Yumurta yiyorsunuz, ağzınıza lezzet veriyor. Adınız yazılmış gibi hazırlanmış her şey. Geleceğiniz yolun etrafına dizilmiş gibi her şey. Her şeyin arkasında apaçık kendisini hissettiren Allah Celle Celaluhu ben varım diyor. Sen bütün bu nimetlerin içinden sıyrılır, körler gibi, sağırlar gibi geçersen, Kur'an'ın ifadesiyle insanlar içinde öyle körler, sağırlar vardır ki hayvan belki hayvandan daha aşağıdır onlar. Hitabına mazhar olursun. İki ayağın üzerinde yarattı. Seni müstakim yarattı. Akıl fikir verdi. Sair hayvanattan tefrik ve temyiz buyurdu. Verdiği hususiyetlerle seni melekler seviyesine getirdi. Bütün bu nimetleri, Allah'ın bahşettiği bütün bu keremleri ve ihsanları hepsini kaybeder, huzuruna müflis olarak gidersin. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'a. O Allah ki yeryüzünde bulunan her şeyi sizin için yarattı. Havasını teneffüs ediyor, meyvelerini yiyor, bitirdiği şeylerden istifade ediyor, hayvanların etlerinden, sütlerinden istifade ediyorsunuz. Demek suretiyle icmali fakat umumi olarak yeryüzü sizin için yaratıldığını Kur'an-ı Kerim apaçık anlatıyor. Başka bir ayetinde şöyle diyor: وَأَسْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعَمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنًا. O Allah ki zahir ve batın bütün nimetlerini ikmal etti. Hiçbir şeyi eksik bırakmadı. Siz kendinize bakın. Benim şuyum da olsaydı diyemeyeceksiniz.
Şuramda bir elim olsaydı, bir parmağım fazla olsaydı şurada biraz daha işe yarayacaktı. Şurada bir ayağım olsaydı 3 ayağımla yürüseydim. 2 burnum olsaydı, 3 tane gözüm olsaydı veya tek gözüm olsaydı, bir kulağım veya 5 kulağım olsaydı diyemeyeceksiniz. Diyemeyeceksiniz çünkü verdiği şeyleri tam ve en mükemmel şekilde vermiş. وَاَسْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعَمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنًا. O Allah ki zahir ve batın duygularla, zahir ve batın nimetlerle, zahir ve batın ihsanlarla sizi donatmış, hiçbir şeye muhtaç olmayacak hale getirmiştir. O bu nimetlerin arkasında, umumi ve fakat mücmel olarak bu nimetlerin arkasında kendisini size hissettiriyor. Siz de onu tanımaya, hissetmeye, azamet ve uluhiyeti karşısında secde etmeye çalışın. Her yerde, her halükarda, bütün soluklarınızda kendisini size hissettiren Allah Celle Celaluhu, sizden günde 5 vakit namaz istiyorsa, senede 1 ay oruç istiyorsa, size verdiği malın bir kısmını sizden istiyorsa, siz de vermiyorsanız, innel insane la zalumun keffara, ne kadar müstahak olduğunuzu düşünün. İnsan çok zalim, çok nankördür. Allah her şey veriyor, o bir şey vermede cimrilik yapıyor. Allah lütuflara boğuyor, o küçük bir lütufta bulunmuyor. Allah Celle Celaluhu bütün nimetleriyle onu perverde ediyor. O Allah'a karşı bütün namaz günde 1 saat yapar. 1 saatlik vaktini bile Allah'a ayırmayı çok görüyor. 24 saatin birini bile Allah'a ayırmayı çok görüyor. Tafsilini Kur'an'da şöyle görüyoruz. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ. Biz andolsun ki insanoğlunu, Beni Adem'i en kerim, en şerefli yarattık. Ve karada, denizde yürüyebileceği, binebileceği, mesafeleri kat edebileceği şeyler bahşettik. Rüzgarı, yelkenleri emrine amade kıldık. Yerde bineceği develeri, atları, katırları emrine amade kıldık. Uzak mesafelere mütevakkıf işlerini onlarla yapar. Uzak mesafelerle münasebet kurar. Uzak devletlerle münasebet kurar, yapacağı şeyleri onların üzerinde yapıverir. Bütün bunları insana amade kıldık Allah buyuruyor. Tafsilen anlatıyor artık burada. وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ. Ve çok hoş şeylerden ona rızık verdik. İnsan rızık olarak yediği şeylerden hiçbirine bu hoş değildir diyemez. Her şey hoştur. Burada çok latif bir noktaya da dikkat çekiliyor. İnsan vücudunu bir kısım şeylerle devam ettirir de, fakat devam ettireceği bu şeyler tabibin reçetesiyle aldığınız ilaçlar gibi hoşunuza gitmeyebilir. İlacı alırsınız, ağzınızda burkuntu yapar, midenizde bulantı yapar, zehir gibi bir şey yutuyor gibi bir hal olur size. Halbuki Allah'ın yarattığı, hayatınızı devam ettirme hususunda sizin önünüze bir sofrada takdim ettiği şeylerde, tabibin reçetesiyle aldığınız ilaçlarda duyduğunuz tiksintiyi duymuyorsunuz. İrenmiyorsunuz onlar gibi Allah'ın yarattığı şeylerden. Onun için وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ buyuruyor Allah. Hem manasıyla, hem faydasıyla, hem mahiyetiyle, hem de onların zevklerine hitap etme cihetiyle çok hoş şeylerle rızıklandırdık onları diyor Allah Celle Celaluhu. Bu rızıklar karşısında namütenahi lütuflarını idraki Allah bizleri muvaffak kılsın. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ takvim. Biz insanı ahsen-i takvimde yarattık. İnsan kendinin dunundaki hayvanlara baksın, kendinin dunundaki varlıklara baksın, cansız bir kayaya baksın, nazarını hemen ondan alsın bir ağaca baksın, yemyeşil bir tarlaya baksın ve sonra 4 ayağı üzerinde emekleyen bir canlıya baksın, hav hav edip arkasından koşan bir canlıya baksın, heybesini sırtına yüklediği işleye bakıversin, atına katırına bakıversin. Bütün bunların yerinde olmaya razı olur muydu insan? Eğer bütün bunlar insanın hoşuna gidecek şeylerse, ellerinin üzerine yürüsün, sırtıma binin desin, ben öyle olmak istiyorum desin, ondan sonra hayatımı böyle sürdürmek istiyorum desin. Razı olmayacaktır insan, işlek olmaya razı olmayacaktır, hav hav deyip gelen olmaya razı olmayacaktır, ot olmaya, ağaç olmaya razı olmayacaktır, taş olmaya, kaya olmaya razı olmayacaktır. İnsan ahsen-i takvime mazhardır. Vaziyetinden memnundur. Vaziyetinden memnun olmayan veya insan vaziyetinden memnun değildir iddiasında bulunan esasen gözü kapalı, kalbi kapalı nankör kimselerdir. Allah taş olmadan insan olmaya kadar çeşitli lütuflarla insanı lütuflandırmış.
maddi manevi bütün insanlara mazhar etmiş, şekil bakımından tam kıvamında bir varlık olarak yarattığı gibi maddi manevi duygularla teçhiz etmiş, çok ulvi duygularla iç alemini teçhiz etmiş, ahirete, cennete müheyya hale getirmiş. Bu vaziyetiyle insan ahsen-i takvime mazhardır. Allah insanı ahsen-i takvime mazhar olarak yarattım diyor. Kainatın takvimidir insan. Bütün kainatın manaları insanda hulasa edilmiştir. Bir fihristtir insan. Kainatta Allah'ın görebileceği her şey insanda görülebilir. Çünkü kainatta mütecelli olan bütün isimler insanda tecelli etmiştir. Kainattan alınan mana insandan rahatlıkla alınır. Öyleyse insan küçüklüğüne rağmen bir kainattır. Bütün avalim insanda pünhandır. Bütün kainatlar insanda pünhandır. Bütün kainatlar bir kitap halinde dürülmüş, ona bir ad konmuş, insan diye halife olarak yeryüzüne gönderilmiştir. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي اَحْسَنِ تَقْوِيمٍ اِنَّ اللّٰهَ خَلَقَ آدَمَ عَلَى صُورَتِهِ. Hadisi şerifi Allah insanı suretinde yarattı. Hadisi insana raci kılanlar insanı kendi suretinde yarattı diyorlar. Fakat çok manasız bir şeydir. Hadis nakkat tarafından tenkit edilir. Fakat manasını teyit eden hadislere dayalı olarak ele alacak olursak büyük bir manası vardır. Allah insanı suretinde yarattı. Haşa, Allah suretten münezzehtir, mukaddestir. Allah cevher ve arez değildir. Allah aklınıza ne gelirse ondan başkadır. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şerifte Allah insanı suretinde yarattı diyerek bir hakikati anlatıyor. Onun için muhakkikin Allah insanı sıfatlarında yarattı demek suretiyle hadisi izah ederler. Yani Allah insana irade verdi, kendi iradesinden, kudret verdi kendi kudretinden, ilim verdi kendi ilminden, sem verdi kendi seminden, basar verdi kendi basarından, kelam verdi kendi kelamından, kerem verdi kendi kereminden, ihsan verdi kendi ihsanından, hilim verdi kendi halimliğinden, bütün isimlerine tam cami bir makes haline getirdi, bir ayna haline getirdi. Adeta Cenab-ı Hakk'ın bütün isimlerinin bir noktayı mihrakiyesi hükmündedir insan. Güneşten gelen bütün şualar nasıl ecsamda böyle toplanır hepsi, eczam ona bir noktayı mihraki olur, odak noktası diyorlar. Öyle de Cenab-ı Hakk'ın bütün tecellilerine insan bir noktayı mihrakiyedir. Bütün isimler gelip insanda toplanmıştır. İnsan o isimlerin kendinde tecelli ettiğini bilse, o isimleri kendi hayatında canlandırmaya çalışsa, kendi hayatında o isimlere vücut veriverse, kurbiyeti ilahi kazanacak, Allah'a yaklaşmış olacaktır. O zaman tehallaku ve ahlakillah hadisinin sırrı kendisinde tezahür edecektir. Allah ahlakıyla ahlaklanınız. O madem isimlerinden, sıfatlarından size hisse verdi, madem isimlerine ve sıfatlarına sizi ayna yaptı, siz de Allah ahlakıyla ahlaklanın, ta ona kurbiyet kazanasınız. Ta onun bütün isimleriyle tam ve kamil tecelli ettiği cennette onun yaratacağı saadet ile mes'ud olasınız. Evet, bütün bunlar insana verilmiştir. İnsanın dışında meleklerde bile bunları görmek imkansızdır. Melek kendisine tayin edilen, kendisine bahşedilen, terakkinin belli bir basamağında, bir merdiveninde durdurulmuş, bir adım dahi ileriye atamamaktadır. Cebrail yaratıldığı günden beri Cebrail'dir, aynı makamda durmaktadır. Mikail aynı makamda durmaktadır, İsrafil aynı makamda durmaktadır. Onların bütün tesbihatı, takdisatı Cenab-ı Hakk'ı sena adına geçer, Allah'ı alkışlama, icraatını alkışlama manasına masruf olur. Ama insan öyle değil. İnsan yaratıldığı andan itibaren Cebrail'in makamına da gelir. İcabında Resulullah gibi onu geriye bırakacak makamlara da yükselebilir. Ve insan aynı zamanda tedenni eder. Ebu Cehil'in ve şeytanın durumuna da düşebilir. Demek ki insan kendisinde mütecelli olan madenleri, Allah'ın yarattığı ham maddeleri değerlendirmek suretiyle çok büyük cevherlere, altınlara, elmaslara sahip olacaktır. İnsan bunlara mazhardır. Bunların kıymetini bilmediği zaman, bunların yanından geçerken gözünü yumduğu, kalbini tıkadığı zaman bodur yaşayacaktır, bodur olarak ölecektir. Orada bodurlara yakışır muameleye tabi tutulacaktır. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri bizleri muhafaza buyursun. Yine Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın ayetleriyle
namütenahi nimetlerini bize ihsan eden ve sonra onları Kur'an ile ifade eden, ihsan etme başka, ifade etme başka. Aynı zamanda Resul-i Ekrem de bizim için bir nimettir. Kur'an-ı Kerim de bir nimettir. Resul-i Ekrem nimettir çünkü bizim göremediğimiz, hissedemediğimiz nimetleri bize anlatıyor. Kur'an-ı Kerim Allah ifadesi olarak onları dile getiriyor. Nimetleri verirdi de Allah Celle Celaluhu Kur'an göndermezdi. Nimetleri verirdi de peygamber göndermezdi. Nimetleri verirdi de onları kavrayacak aklı vermezdi. Nimetleri verirdi de onları hissedecek, onları hissettirecek ışığın yanacağı kalbi vermezdi. Bütün bunları hep beraber vermesi Allah Celle Celaluhu nimet üstünde nimettir. Ve bütün bunlar azametlerine göre şükür Allah'a karşı kulluk istemektedir. Huvellezî ceale'ş-şemse ziyâen vel-kamera nûran ve kadderehu menâzile lita'lemû adede's-sinîne vel-hisâb. O Allah ki Celle Celaluhu ceale'ş-şemse ziyâ'a, güneşi sizin için bir ziya ışık kaynağı yaptı. Çeşitli boyda dalgalarından istifade edeceğiniz bir ışık kaynağı yaptı. Kalbinize ışık kaynağı, gözünüze ışık kaynağı, dünyanıza ışık kaynağı ve dünyanızı ayakta tutan hayvanata, nebatata bir ışık kaynağı yaptı. Bir soba yaptı. Yeryüzünde sizin yediğiniz şeyleri pişiriyor. Yeryüzünde tatlı tatlı meyve olarak tenavül ettiğiniz şeyler onun şuaları altında, o ağaçların çıkardığı karbondioksitle evlenerek hasıl oluyor. O izdivaç neticesinde. O Allah ki güneşi sizin için başınızı okşayan böyle bir ziya yaptı. Vel kamera nura. Kameri de onun nurundan istifade etmiş. Güneşin nurundan feyzeyab olmuş bir nur menbaı yarattı. Ve aynı zamanda onun için menziller tayin etti. Bir takvimci haline getirdi. Aylarınızı tespit ediyorsunuz. Ay hesaplarınızı, gün hesaplarınızı, sene hesaplarınızı, hafta hesaplarınızı ayla yapıyorsunuz. Ramazan'ı tutuyorsunuz, Şaban'ı tutuyorsunuz. Hac mevsiminde hacca gidiyorsunuz. Kurbanınızı ona göre kesiyorsunuz. Zekatınızı ona göre veriyorsunuz. Ve geceleri ayın ışığı altında nur olarak Allah'ın yarattığı ayın ışığı altında istifade ediyorsunuz. Güneşten aldığı aynı ışığı o size veriyor, dünyanızı tenvir ediyor, size takvimcilik yapıyor. Allah güneşten aya kadar nimetlerini anlatıyor ve kulluk istiyor. وَهُوَ الَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ النُّجُومَ لِتَهْتَدُوا بِهَا ف۪ي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. O Allah ki o yıldızları sizin için hidayet edici, yol gösterici olarak yarattı. Siz denizin ve karanın karanlıklarında yıldızlar sayesinde yolunuzu bulursunuz. Yıldızın insanlara yol gösterme meselesi dün nasılsa bugün de öyledir, değişmemiştir. İnsanlar yıldızlara göre gece karanlıkta yollarını tayin ediyorlardı. Vapurları ona göre yürütüyorlardı. Karada ona göre iş yapılıyordu. Askerler, ordu ona göre hareket ediyordu. Gece harp edecek bir ordu yıldızlara göre vasiyet alıyordu. Gideceği yeri ona göre tayin ediyordu, yönlerini ona göre tayin ediyordu. Allah Celle Celaluhu yıldızları size yol gösterici olarak yarattı Allah diyor Celle Celaluhu. İnsanlar kutup yıldızına göre yönlerini tayin ediyorlar. Denizde giden vapur pusulayı kutup yıldızına göre ayarlıyor. Karada ordu komutanı pusulasını ona göre ayarlıyor. Kutup yıldızına göre ayarlıyor. Ama diğer yıldızlar olmasaydı kutup yıldızını bulamayacaktınız, bilemeyecektiniz. Kutup yıldızı olmasaydı bu iş olmayacaktı. Diğer yıldızlar olmasaydı o da olmayacaktı. Binaenaleyh Allah Celle Celaluhu ve alamat ve bin necmuhum yehtedun başka bir ayeti kerimesiyle onlar bir kısım alametler ve yıldızlarla siz yolunuzu buluyorsunuz demek suretiyle ayrı bir nimetini anlatmaktadır. Cenab-ı Hak anlattığı nimetleri anlamaya muvaffak kılsın bizleri inşallah. Burada dinlendirici, basit avamca bir misalle meseleyi tavzih edeyim. Büyük bir zat düşünün. Alabildiğine kerim, alabildiğine iyiliksever, alabildiğine ehli ihsan bir zat düşünün. Tanıdığı, bildiği kimseleri davet ediyor ve onların ağızlarının bütün zevklerine cevap verebilecek yemeklerle sofralar donatıyor ve onlara arz ediyor. Ağzın bütün ezvakına hitap edecek soğuk sular, bütün meşrubatları onların sofralarının etrafına diziyor.
ve yemyeşil bir zeminde onların nazarlarını okşayacak, işlerinde heyecan dalgaları hasıl edecek, onları cuşu huruşa getirecek bir zeminde o sofraları bunlara hazırlıyor. Bir baharda hazırlıyor. Ağaçların altında şakır şakır akan suların üzerinde, başlarının üzerinde uçuşan, ötüşen kuşların altında bu nimetleri, bu ziyafet sofralarını hazırlıyor. Sonra onlar o nimetlerden istifade ediyorlar. O soğuk soğuk sulardan, meşrubatlardan içiyorlar. O meyvelerden istifade ediyorlar. Ondan sonra da o kapları kırıyorlar. Sofraları alt üst ediyorlar. Biraz da pislik atıyorlar. Nankörlük edası olarak yüzüne tükürüp ayrılıp oradan gidiyorlar. O nimet sofralarını onlar için hazırlayan, o zemini onlar için hazırlayan, öylesine nimetleriyle perverde eden zatı kırmış olmazlar mı onlar? Ona karşı büyük bir nankörlük yapmış olmazlar mı onlar? Onu böylesine tanımamakla, o nimetler kendi kendine gelmiş, oraya dizilmiş olmasını kabul etmekle ona karşı bir küfranda bulunmuş olmazlar mı? İnsanların vaziyeti bundan daha temiz değildir. Allah'ın nimetlerini yedikleri, içtikleri, istifade ettikleri halde, zemin gibi güzel bir zeminde, yeryüzü gibi güzel bir zeminde, onun her türlü nimetlerinden istifade ettikleri halde, ona karşı nankörlükleri, o insanların nankörlüğünden daha geri değildir. Cenab-ı Hak bizlere insaf versin, izan versin. Başımızı kaldırıp yaldız yaldız semanın yüzüne baktığımız zaman, yemyeşil zemine baktığımız zaman, bize tebessüm eden meyvelere baktığımız zaman, olmuş ve imdadımıza koşan her şeye baktığımız zaman, Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve keremini hatırlamama, ona karşı şükranla mukabele etmeme nankörlüğün ifadesidir. Allah böylesine sukuttan bizleri muhafaza buyursun. وَالْاَنْعَامَ خَلَقَهَا لَكُمْ فِيهَا دِفْعٌ وَمَنَافِعُ وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ. Allah hayvanatı da yarattı. Kendisi kemal-i azametle ferman ediyor. O Allah ki hayvanatı onlar için yarattı. Onların yünlerinden, tüylerinden istifade ederler. Soğuktan, sıcaktan o sayede korunmuş olurlar. Ve onlar için daha başka faydalar da vardır. Sırtlarına binerler, etlerini yerler, sütlerinden istifade ederler. Bunu başka bir ayet-i kerime daha açık, daha vasıf olarak anlatıyor. Ve hemen arkasından da şu ayetle adeta meseleyi tavzih ediyor. وَالْخَيْلَ وَالْبِغَالَ وَالْحَمِيرَ لِتَرْكَبُوهَا وَزِينَةً وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. O sizin için atları yarattı, katırları yarattı, himarları yarattı. Binesiniz ve zinet emtiası olarak, zinet mali olarak muhafaza edesiniz, besleyesiniz diye. At besliyorlar, yarış için at besliyorlar, sürü sürü at besliyorlar, kuş besliyorlar, hayvanat besliyorlar. Zinet olarak besliyorlar, temettü etmek için besliyorlar, faydalanmak için besliyorlar, her şeylerinden istifade etmek için. Allah Celle Celaluhu bütün bunları anlattıktan sonra diyor ki وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Daha sizin şu anda bilmediğiniz nice şeyleri yaratır. Yani taksileri yaratır, arabaları, otobüsleri yaratır, tankları yaratır, tayyareleri yaratır. Allah'ın yarattığı maddeden, Allah'ın yarattığı kanunlardan, Allah'ın yarattığı matematik kanunlarından, fizik kanunlarından, kimya kanunlarından, Allah'ın yarattığı aklı kullanarak, Allah'ın daha evvel kendilerine ilham ettiği, peygamberlerin vaz ettiği esaslardan istifade ederek, onların temel kaideleri üzerinde kurdukları bu ilimleri, bu tekniği geliştirirler. Bunları da Allah yaratır. Binaenaleyh otobüsü yaratan Allah'tır. Kimin eliyle meydana gelirse gelsin. Tayyareyi yaratan Allah'tır. Maddeyi asliyesini yaratan Allah'tır. Onun kanununu yaratan Allah'tır. O kanunu bulmayı yaratan, aklı yaratan Allah'tır. Telahuk efkarı yaratan Allah'tır. Ve temelinde peygambere meseleyi ilham eden, her ilmin temel kaidesini vaz ettiren yine Allah'tır. Onun için وَالْخَيْلَ وَالْبِغَالَ وَالْحَمِيرَ لِتَرْكَبُوهَا وَزِينَ وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Daha bilemediğiniz nice şeyleri Allah yaratır demek suretiyle size minnet ediyor, nimetlerini yüzünüze vuruyor, sizi şükrana davet ediyor, şükretmeye, hamd etmeye Allah bizleri muvaffak kılsın. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ. Hayvanlarda da sizin için ibretler vardır. İbret alıp secde edeceğiniz hususlar vardır. Allah'ı size tanıttıracak, size hayran ve hayret secdesine sevk edecek hususlar vardır.
نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. Kan fışkı arasından boğazınızı tahriş etmeyecek, ağzınızı tahriş etmeyecek, rahatlıkla içebileceğiniz o pislikler içinden çıkardığı, sizin için içirdiği sütler vardır. Size kan fışkı arasından sütü çıkarıp içiriyorum Allah diyor. Kan fışkı arasından çıkan sütü içiyorsunuz ve hayatınızı onunla devam ettiriyorsunuz. Yeryüzünde ekmek olmasa, balık olmasa, tavuk olmasa, yumurta olmasa, her gün bir bardak süt içiverseniz bununla hayatınızı devam ettirebilirsiniz. Vücudunuzun muhtaç olduğu her şeyi adeta Allah Celle Celaluhu onun içine koyuvermiştir. Size her bakımdan yeter, kafi ve vafidir. İşte bunu kan ve fışkı arasından çıkardığını size söylüyor, size minnet ediyor, başınıza vuruyor, Allah'a karşı kul olun. Bütün bunları böyle mükemmel ayarlayan, peşi peşine dizen ve adeta bir ipe dizilmiş nimet dizisi halinde size takdim eden Allah'tan başkası olabilir mi? Asla ve kat'a. Bunu da göstermek için اَمَّنْ جَعَلَ الْاَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا اَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ هَاجِزًا اَاِلَٰهٌ مَعَ اللّٰهِ بَلْ اَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Yeri üzerinde sizin için yaşayacağınız, karargah yapacağınız, rahatlıkla dolaşacağınız, hayatınıza gerekli olan her şeyi rahatlıkla temin edebileceğiniz bir karargah halinde yaratan kimdir? Ve sonra ondan şak şak kanallar, cetveller açıp içinden suları akıtan kimdir? Sonra dağları, o yeryüzünü tespit etmek için, yeryüzünü rahat durdurmak için, müstakar kılmak için yerin üzerinde yaratan kimdir? Allah'tan başka tanıdığınız bir ilah mı var? İlahum Allah bel ekseruhum la ya'lemun. Allah'tan başka bir ilah mı var? Asla ve kat'a. Belki çoğunuz bilmiyorsunuz meseleyi. Emmen yucibul muttarra izâ da'ahu ve yekşifus su'e ve yec'alukum hulefâ'el ard. İlahum Allah kalilen ma tezekkerun. Kara ve denizin karanlıklarında sizi hidayet eden, doğru yola götüren, sizin elinizden tutan, sizi sahili selamete çıkaran ve sonra yağmurun önünden rüzgarları müjdeci olarak gönderen, rüzgarı estiren, onunla yağmur bulutlarının izdivacını temin eden, başınızdan sonra yağmuru yağdıran Allah'tan başka birisini mi biliyorsunuz? İlahum Allah, kalilen ma tezekkerun. Çok az düşünüyorsunuz. Kafanızı hiç kullanmıyorsunuz. İlminizi kullanmıyorsunuz. Bir bakıverseniz bunlar kendi kendine sırasıyla olacak şeyler değildir. Biri var ki bu hadiselerin arkasında her şeyi sizin etrafınızda döndürüyor. Her şeyi size hadim ve musahhar kılmış, birinci ayette arz ettiğim gibi. Ve Sure-i Amme'de Elem nec'al arda mihada وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَّاجًا وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا وَجَنَّاتٍ أَلْفَافًا. Peşi peşine bir sürü hadiseyi anlatıyor. Bu hadiselerin her birisi diğerini tamamlayıcı mahiyettedir. Hepsine birden hakim olamayan birine hakim olamaz. Hepsine hakim olan Allah'tır. Size hakim olan Allah'tır ve hepsini sizin imdadınıza gönderen de Allah'tır. Şöyle ferman ediyor. Elem nec'alil arda mihada. Yeri onlar için bir beşik olarak yaratmadım mı? Üzerinde salına geziyorlar. Onun içindeki nimetlerden istifade ediyorlar. Adeta yer hareket ediyor. Onlara Allah Celle Celaluhu ninni söylüyor. Bütün ihtiyaçlarını onların etrafında topluyor. Bütün ihtiyaçlarını, muhtaç oldukları şeyi onlara koşturuyor. Bu onları uyutuyor orada. Rahat rahat istirahat ettiriyor. Beşikte ninnilerle uyuyan bir yavru gibi istirahat ettiriyor. وَالْجِبَالَ اَوْتَادًا. Yeri de, dağları da
onların zeminine birer kazık yapmadım mı Allah diyor. Bunu ben size yapmadım mı? Hangi dağı siz zemininize kazık yaptınız? Bir zaman yer hiddet ve şiddetiyle lavlar püskürürken o dağlar adeta yerin kazığı mahiyetinde o lavlara ağız oluyor, onların dışarıya çıkmasına sebep oluyorlardı. Yerin hiddeti şiddeti diniyordu. Rahat üzerinde yaşayabileceğiniz beşik haline geliyordu. Ve o dağları yerin altına doğru daha derin, daha uzun kazıklar halinde tespit etmek suretiyle Allah Celle Celaluhu ne şekilde keyfiyeti bilemiyoruz, yerin sükunetini ve istikrarını onlarla temin ediyor. Allah Celle Celaluhu bunları çiviler, kazıklar olarak yere biz kalkmadık mı, biz yaratmadık mı demektedir. وَخَلَقْنَاكُمْ اَزْوَاجًا Sizi çift çift yaratan da biziz diyor. İnsanı eş yaratan, otları eş yaratan, hayvanları eş yaratan, vücudunuzdan bütün vücutlara kadar atomları eş yaratan, yağmur habbelerini dahi eş yaratan, bulutları eş yaratan ve sonra bu eşleri bir araya getiren, telif eden, çiftleştiren, yeni yeni varlıklar yaratan biz değil miyiz diyor. Siz kime kulluk yapıyor, kime hissi şükranla teveccüh ediyor, kime hamd ediyor, kimin karşısında serfuru ediyor, bel kırıyor, boyun büküyorsunuz. وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا Uykuyu da sizin için bir inkıta, hayattan bir kopma, yaşadığınız, uyanık olarak yaptığınız şeylerden bir kopma yaratan biz değil miyiz? Yediğiniz şeyler çok defa zehirler sizi, beyninizi zehirler, haliyle sizde bir uyuşukluk hasıl olur. Bir dinlenmeye ihtiyacınız vardır, içinizdeki fazla zehirli gazları dışarıya atmak için. Öyleyse uykuyu ademi merkeziyet olarak size yaratan, size lütfeden biz değil miyiz diyor. وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا Uykuyu da sizin için bir inkıta, bir ademi merkeziyet, bir istirahat, bir dinlenme, zehirli gazları dışarıya atma ve sonra gerine rahatlıkla yeniden hayata dönme kanunu olarak vaz eden biz değil miyiz diyor Allah Celle Celaluhu. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا İstirahat etmek için geceyi de bir elbise halinde yaratan biz değil miyiz diyor Allah Celle Celaluhu. Gecenin karanlığını yorgan gibi sarınıp yatıyorsunuz. O karanlıkta insan mahremiyetine, aile mahremiyetine ait şeyler o karanlık perdesi arkasında, altında oluyor hep. Bunu da sizin için bir libas olarak yaratan biz değil miyiz diyor Allah. Bunları uzun boylu şerh etmiyorum. Ayetlerin tefsiri ve altında anlatılmak istenen şeyler çok derin. Esasen buna şu andaki durumum, yani ağzıma ne gelirse söylüyorum. Kafam benden o kadar uzak, kalbim benden o kadar uzak, rahatsız o kadar tazyik ediyor. Halimin namüsait olması bir de asıl meselenin Allah'ın nimet ve inayetlerini anlatmak olduğundan derinliklerine inmek istemiyorum. وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا Gündüzü maaşınız için, yaşamanız için, çalışmanız, sahi etmeniz için, koşup durmanız, bir şeyler elde etmeniz için sizin çalışmanıza müheyya eden biz değil miyiz? Onu da biz öyle yarattık diyor Allah Celle Celaluhu. وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا Üstünüzde seb'i şidadı yaratan biz değil miyiz? 7 kat göğü veya havanın, atmosferin 7 tabakasını veya 7 sistemi bizimle alakalı yaratan biz değil miyiz? Onları yaratan da biziz diyor Allah Celle Celaluhu. Tafsilen yarattığı, lütfettiği nimetleri yüzümüze sayıp döküyor ve bizden şükran ve hamd istiyor Allah Celle Celaluhu. وَاَنْزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا Ve sonra da yağmur dolu, yağmur yutmuş, su damlaları yutmuş bulutlardan damla damla yağmuru aşağıya indiren yine biz değil miyiz diyor. لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا Bütün bu kanunları ayarladık, gökte ve yerde nizamı kurduk, mizan vaz ettik, ta yağmuru indirelim, onunla otları bitirelim, size rızık olsun diye. Peşi peşine birbirini takip eden, bu kanunları hazırlayan ve neticede لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا وَجَنَّاتٍ أَلْفَافًا İç içe girmiş bağları ve bahçeleri, lif lif bağları ve bahçeleri meydana getirmek için, otları bitirmek için, ağaca meyve verdirmek için, çiçek açtırmak için, gözünüzü okşayacak zemini yemyeşil yaratmak için bütün bu kanun
kanunları vaz eden biziz, otu bitiren de biziz, ağaca meyve verdiren de biziz demek suretiyle Allah Celle Celaluhu nimetlerini anlatıyor, minnet ediyor ve şükran istiyor. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ اَنَّا سَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا فَأَنْبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا وَقَضْبًا وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا وَحَدَائِقَ غُلْبًا وَفَاكِهَةً وَأَبًّا مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ. Bir sürü hadise yine sayıyor Abese suresinde. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ. İnsan bir kere yediği şeye baksın, buğdaya baksın, arpaya baksın, yulafa baksın, kendisinin ve hayvanatının yediği şeylere baksın. اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا. Gökten suyu bir döküş döküverdik Allah buyuruyor. ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا. Yeri de bir yarış yarı verdik. Oradan rüşeğimleri, otları çıkarıverdik. Bağı bahçeyi çıkarıverdik. Bütün bunları biz yaptık. فَاَنْبَتْنَا ف۪يهَا حَبًّا وَعِنَبًا. Otlar bitirdik. Üzümler, bağlar, bahçeler bitirdik. Üzümler, bağlar, bahçeler, otlar bitirdik. Taneler, tohumlar meydana getirdik. وَقَدْبًا yoncalar, borungalar meydana getirdik. Hayvanların yiyeceği şeyler, otları meydana getirdik. وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا وَحَدَائِقَ غُلْبًا. Zeytinler, zeytin bağları, ağaçlıklar meydana getirdik. Hurma ağaçları meydana getirdik. وَحَدَائِقَ غُلْبًا. Sonra sımsıkı bağlar ve bahçeler, iç içe hadikalar yarattık onlar için. مَتَاعًا لَكُمْ وَلَاَنْعَامِكُمْ. Bütün bunlar size ve sizin hayvanatınıza temettü etmek için, istifade etmek için, yemeleri, içmeleri, faydalanmaları için şeylerdir. Bunlar Allah'ın sonsuz nimetleridir. Sonsuz nimet, sonsuz şükür ister. Cenab-ı Hak niyetimizle sonsuz şükre bizleri muvaffak kılsın. Yar ve yardımcımız olsun. Bu hususta enfüsi olarak bir hususu dahi arz etmeyi düşünüyordum ama fakat durumumun namüsait oluşu meseleyi arzu ettiğim şekilde zaten aktarmama müsaade etmedi. Cenab-ı Hak niyete göre, samimiyete göre tesir halk eylesin inşallah Teala. Sadece gelmek için geldim. Gelip geriye dönerler, boş ayıp olur diye geldim. Yoksa ben bu kadar değil de 10 cümle konuşacağıma emin değildim yani. Başımı kaldırmaya emin değildim. Nasıl dengesiz konuştuğumu da görüyorsunuz. Bu vaziyette cumartesi de onu da arz edeyim. Ders yapamayacağım herhalde. Mağlup oldum bayağı. Kalkamadım altına. İnşallah bir daha sonraki cumartesi, cumaya da gelirim inşallah saatim olursa. Bugünlük bu kadarlıkla iktifa edeceğim. Cenab-ı Hak tevfikatını yar etsin. Bizi iki cihanda bahtiyar etsin. Bizi yaptığımız şeyler, söylediğimiz sözlerle değil, samimi niyetlerimizle, samimi düşüncelerimizle muamele yapıp mes'ud kılsın. Lillahi Teala'l-Fatiha.